Apresiable konsiudadanonan, permití mi awenochi pa ta huntu ku boso den boso hogar pa kompartí un momento di reflekshon nashonal ku miras i un kompromiso profundo ariba e kaminda nos dilanti pa futuro. Awe tambe nos ta bini hunto komo un Reino Uní den luto i solidaridat ku Hulanda i famianan ku a pèrdè nan sernan kerí den un atentado aeriario dramátiko i asina doloroso. Den nos bida, kontinuamente nos abilidat i forsa komo famia i komunidat pa superá retonan ta wòrdu poní na prueba. Asina tambe den e dianan aki e relashonnan harmonioso ku nos a trese bèk ku hopi esfuerso den Reino Hulandes awor ta wòrdu poní na prueba. Diferente vishon ku gobernantenan hulandes ariba e kaminda pa kana pa realisá bienestar sosial ekonómiko sostenibel pa nos pueblo i nos pais i un postura kaminda dignidat di nos pueblo ta wòrdu atropiá i outonomia sagrado di Aruba ta wòrdu menasá, a pone nos un bes mas den nos historia nashonal pa para ku alma i kurpa pa defendé e kos di mas grandi ku un pueblo por tin, es e derecho pa por determiná su propio destino. Na e momento ku mi a asumí responsabilidat i ku honor a tuma e enkargo importante aki kasi sinku aña pasá, mi a primintí bosonan ku e añanan nos dilanti lo ta un temporada den kual hopi lucha i sakrifisio lo wòrdu desplegá pa Aruba por superá e krísis grandi den kual nos a enkontr'é. Nos tabata sa kiko e reto ta. Nos Aruba na 2009 tabata den un pleno krísis. E dolor i inkietut tabata marka nos punto di salida. No tabatin invershon den nos pais ni den nos pueblo. Turismo tabata den dekadensia. Aeroliñanan i kruseronan importante no tabata bin mas. Desempleo tabata grandi, pèrdida di entrada i pobresa. Sentronan di siudat i barionan den deterioro i abandoná. Pará dilanti e retonan aki ku un konfiansa grandi otorgá pa kambio di rumbo, ku un kurason yen di kompromiso mi a bisa bosonan tur ku mi t'ei ku bosonan. Sea kual sea e sakrifisio personal, mi empeño lo ta inkondishonal, ku huntu nos lo lucha te na e momento ku pueblo rekobrá su felisidat i Aruba ta kontento atrobe. Ku un kompromiso di kurason pa kual no tin un preis demasiado halto pa paga pa kumpli ku honor i dignidat na e konfiansa ku pueblo a duna mi i a duna nos gobièrnu, nos a kuminsá traha. Ku e espíritu di kompromiso aki nos a inisiá e labor grandi pa e pais aki. Lora manga i traha, dianan largu, simannan sin fin di siman, dia pa nochi. Kompromiso i kumplimentu ku promesa i espektativa tabata e fuente di nos energia, vislubrando lus kaminda tabatin skuridat i inisio di felisidat kaminda tabatin tristesa. Esaki a tene nos ku un mente i kurason i un alma dediká riba e trabou ku mester a wòrdu hasí. Apresiable konsiudadanonan, resultadonan grandi a wòrdu alkansá pa Aruba enter. Pueblo arubano den un kantidat rèkòrt di voto di konfiansa i di apoyo den un resultado históriko a ekspresá algun luna pasá dia 27 di sèptèmber su deseo ferviente pa huntu nos sigui konstruí riba e logronan grandi i perspektivanan prometedor ku kuater aña di trabou duru i dediká a produsí pa nos pueblo i nos pais. Kiko ta e deferensianan ku ta bini riba mesa awe i na e momentonan aki? Hulanda a eskohé pa su propio pais pa un maneho di ousteridat den e pleno krisis ku nan a enkontr'é pa logra un presupuesto mas balansá. Pa sali for di e krisis, Aruba a eskohé pa un maneho di invershon i desaroyo sosial-ekonómiko pa garantisá kresementu, empleo i hustisia sosial i un desaroyo duradero mas amplio. ku únikamente finansas públiko. E debe di Aruba i esun di Hulanda no a desaroyá den un forma diferente. Na aña 2007, promé ku e krísis, Aruba tabatin un debe di 45,6% di nos GDP i Hulanda na 2007 tabatin un debe di 45,3% di GDP. I na aña 2013, despues di e añanan di krísis, Aruba su debe a yega 73,6% i di Hulanda 73,5% di GDP. Eksaktamente e mesun desaroyo. Nada straño, paso práktikamente tur pais na mundu despues di e krísis di 2008, 2009 a konosé e oumento aki i hopi di nan asta a pasa 100% di GDP na debe. Miéntras ku kresementu ekonómiko na Hulanda no tabata positivo for di e tempu ei, e resultadonan sosial ekonómiko di Aruba ta sobresalí den henter Reino. E kompromiso i empeño a duna su frutanan, a trese kambio, tantu den e trato digno di nos hendenan, progreso i perspektiva. Nos ekonomia ta kresiendo atrobe. Banko Sentral ta estimá un kresementu real di 3,9% pa 2014. Pa e siguiente añanan, Standard and Poor's ta estimá kresementu di 3% kada aña. Turismo ta kresiendo atrobe, mas di 10% kompará ku 4 aña pasá. Esnan di mas vulnerabel i pober den nos komunidat a mira nan ònderstand oumentá. Bijstand i salario mínimo, suplementá ku reparatietoeslagen i schoolkindertoeslagen. Fondonan di penshun di empleadonan públiko i AOV di nos grandinan a wòrdu reskatá i un penshun general pa tur empleado den sektor partikular ku no tabatin un di dos penshun, representando kasi 70% di nos empleadonan a wòrdu kreá ku introdukshon di un penshun general. Sentronan di siudat, barionan, skolnan i infrastruktura den pleno renobashon i edifisionan históriko den restorashon i áreanan i parkenan públiko nobo pa ofresé nos komunidat un mihor kalidat di bida den pleno ehekushon. Harmonia i konfiansa den Reino i konfiansa den mundu den Aruba a wòrdu trahá inkansablemente riba dje pa asina partnernan stratégiko tin konfiansa atrobe den nos pais. Huntu nos a krea plataformanan di diálogo sosial den nos pais ku a trese stabilidat, partisipashon hustu, konfiansa i un perspektiva nobo pa futuro di Aruba. Aruba kanando padilanti den mundu ku ehekushon di un vishon pa un desaroyo bèrdè, duradero i sostenibel, tantu ekológikamente komo sosial-ekonómikamente. E éksito aki e propio Hulanda a rekonosé no mas ku algun dia pasá den un akuerdo entre Minister-President Rutte i mi persona, kaminda ta bisa tekstualmente, De regering Eman 2 heeft aanzienlijke maatregelen voorgenomen ten behoeve van houdbare overheidsfinanciën, mede in overeenstemming met de sociale partners. Deze moesten gezien worden in het licht van duurzame groei van Aruba en de positieve sociaal-economische ontwikkeling van het land. Internationale ratings noemen de vertrouwenwekkende visie van de regering van Aruba. Banda di e diferensia den vishon i maneho, ta skonde tambe e deseo di Hulanda desde 2010 pa Aruba akseptá e mesun CFT ku Kòrsou i Sint Maarten a akseptá komo parti di e akuerdo di kanselashon di debe di 4 milyard di Antias ku Hulanda a paga. Kontinuamente nos a informá Hulanda, direktamente i indirektamente, ku pais Aruba no ta interesá den e modelo aki pasobra lo no ta e Parlamento di Aruba t'esun ku lo tin e último palabra ariba e presupuesto di nos propio pais. Sinembargo, mandatarionan hulandes unilateralmente a disidí pa medio di un desishon den Konseho di Reino ku a bai kontra tur e reglanan pa imponé un metemento i involví nan mes direktamente den e partinan ku no ta toka Reino. E derecho outónomo di stipulá nos maneho presupuestario i finansiero. Un atropeyo inakseptabel di outonomia di nos pais, pa kual generashonnan a duna nan bida. Pueblo di Aruba e dianan a aki a uni un bes mas, meskos ku nos a hasi den nos historia, pa para firme, sin doblegá, pa defendé nos dignidat i nos outonomia. I manera mi a kompartí ku bosonan, pará dilanti e retonan di e krísis sosial ekonómiko na 2009, ku boso konfiansa grandi otorgá na mi persona, ku sea kual sea e sakrifisio personal ku mi empeño lo ta inkondishonal. Asina tambe mi a mira e reto aki. Nos a tuma un postura di bida òf morto pa defendé e derecho sagrado di Aruba te ora nos haña oido. Promesa a drenta di gobernador ku djaluna ku a pasa presupuesto di pais Aruba lo a wòrdu firmá. Awe nos sa ku esaki ainda no a tuma lugá. Konsiudadanonan, e motibonan pa esaki ta mesun kondenabel ku e echo mes, un mal uso di poder ku hamas nos lo akseptá. E diferensia lo keda eksistí te ora rèspèt mutuo regresá i outonomia i dignidat di nos pueblo wòrdu respetá. Pero Aruba lo no keda vulnerabel frente di e atropeonan aki. Nos tin muchu kosnan grandi i positivo ta desaroyando pa nos pais pa permití ku intransigensia aki di algun mandatario di gobièrnu di Hulanda impedí e kontinuo desaroyo positivo di Aruba. Un desaroyo ku nos ta orguyoso di dje pero ku mundu tambe ta mira ku gran simpatia i sosten. No ta por nada nos por a mira den e dianan aki ekspreshonnan di solidaridat i rèspèt pa Aruba ka bini for di rònt mundu. Richard Branson ariba su plataforma digital ku 4 miyon siguidor a laga su bos resoná na defensa di Aruba i na defensa di nos vishon riba tereno di energia sostenibel. Martin Luther King di tres, e yu mayor di e héroe i defensor di derechonan humano, a manda bisa mundu ku e ta para firme ku e promé minister di pais Aruba. E eks promé minister di Hulanda, Jan Peter Balkenende, a sali for di su silensio polítiko desde ku el a retirá pa defendé lokual el a mira komo un desaroyo impreshonante na Aruba. El a ekspresá: "Als je ziet hoe het eiland er nu bij ligt, met de renovatieprojecten, sociale projecten, het kiezen voor een Green Island, dan vind ik dat de Arubaanse regering echt goed werk heeft gedaan." Asina tambe e ex-promé minister di Antias, Maria Liberia Peters, a sali fuertemente na defensa di Aruba i den solidaridat ku mi persona. Promé minister di Sint Maarten, Sarah Wescot Williams, a bini te Aruba pa duna su muestra di sosten. Ex-ministernan, promé ministernan di Antias, Emily de Jong Elhage, Etienne Ys, delegashonnan di Parlamento di Boneiru, Organisashon Kristian Demókrata su presidente den representashon di 23 pais tambe a bini Aruba pa para ku e promé minister di e pais aki i su gobièrnu. Nos a mira den e propio Tweede Kamer di Hulanda frakshonnan grandi i importante di PvdA, CDA i D66 sali na defensa di Aruba. Konsiudadanonan, tantu apresio i solidaridat i rèspèt no ta bini ku trabou di un dia. E ta bin for di un empeño íntegro, dedikashon honesto, trabou duru, dedikashon sin límite i resultadonan ku a impreshoná mundu henter. Awe tardi ainda mi por a haña un mail di Joe Kennedy, yu di Robert Kennedy, sobrino di John F. Kennedy. "Countries that have colonized much poorer nations for their own gain, whether for salt or something, have a unique responsibility. They just can't walk away. My hope is that the Dutch government will work with my good friend Mike Eman to help Arubans. P'esey, nos ta orguyoso y determina pa continua cu nos trabou y nos compromiso. Nos a manda Parlamento awe y ta trata na e momento aki un ley cu ta trata pa duna gobierno espacio financiero pa cumpli cu mayoria di su debernan. Pa nos no keda secuestra den polemica riba presupuesto di pais Aruba cu gobernador mester a firma ya casi un luna cu a pasa. Cu e ley aki nos por sigura cu gobernacion por sigui normal y Aruba por orienta su mes atrobe 100% ariba su maneho pa 2004 y percura pa presupuesto 2005 ta na tempo y aproba prome cu aña presupuestario cu tur e pasonan aden pa garantisa finanzas publico sostenibel y duradero. Aruba, ya den presupuesto 2004, a tuma pasonan grandi pa yega na finanzas publico sostenibel, manera nos a haya e mandato tambe den eleccion 2013. Reformanan y reduccion di gastonan nunca antes realisa den un presupuesto ta inclui den presupuesto 2004. Nos a presenta e vision aki tambe di un forma hopi cla den Parlamento na momento di trata presupuesto 2004. Di 2009 pa 2013, recuperacion social economico tabata prioridad di gobierno. Condicion economico di pueblo y di nos pais no tabata permiti austerisacion cu lo a empeora e crisis cu nos a hereda. E maneho di impulso y estimulo a traha manera nos a premira. Cu exito, Aruba ta riba caminda di recuperacion social economico. Esaki ta habri caminda cu atencion mas intenso ariba finanzas publico. Den 4 aña aki tambe nos ta bay realisa e reduccion substancial di nos deficit. Pasonan pa realisa esaki ya a wordo tuma. Gobierno a compromete su mes na un plafond di gasto pa e siguiente 4 aña. Fondo di Seguro Social, manera AOV, y Fondo di Pensioen, APFA, y Seguro Medico AZV, ta wordo haci sostenibel pa asina elimina riesgonan riba fondonan publico. Cu un economia creciente y gastonan publico teni den cuadranan manera palabra, Aruba, den siguiente 4 aña aki, pa prome bes den historia, bay realisa un presupuesto cu ta cumpli cu normanan internacional y nos lo ancra e provisionnan aki tambe pa sigura un balanced budget den constitucion di nos pais. E exitonan di prome pasonan ya ta reconoci pa rating agency mas renombra di mundo, Standard & Poor's. The stable outlook reflects our view that Aruba will gradually reduce its fiscal deficit, which will lower its fiscal and external vulnerabilities. The economy grew by 3.9% in 2013, largely because of the continued strong performance of its tourism industry. We expect the economy to grow by 2.7 in 2014. Furthermore, the government passed major pension reforms for the general pension system AOV, which increased contributions and raises the retirement age to 65 over the next 10 years. The government is expected to pass a similar reform for its public sector workers program, APFA, in the coming weeks as well. These reforms will strengthen the pension fund's finances over the coming decades. As a result, we expect the general government deficit to fall to 3% of the GDP in 2014, where it will remain over the next 3 years. As a result, the gross general government debt burden is expected to stabilize at nearly 60% of the GDP. Mas cla no por ta cu Aruba ta tumando e pasonan pa yega na finanzas publico sostenibel. Conciudadanonan, momentonan grandi ta nace for di oportunidadnan grandi. Esaki ta locual e pueblo di Aruba a logra merecidamente cu su escogencia. E fundeshi poni ta resultado di pueblo su vision 4 aña pasa. E oportunidad pa sigui construi riba esaki. Ku un etapa nobo di progreso i bienestar ta lokual nos pueblo a duna un mandato p'e awor. Ku un gratitut inmenso pa e konfiansa, ku un sentido profundo di e responsabilidat ku ta bin ku e mandato i e apoyo di nos pueblo, nos ta entregá nos mes n'e trabou pa un i tur ariba e baranka aki p'e siguiente añanan. E aña parlamentario nobo nos dilanti lo marka inisio di un siguiente etapa grandi di progreso sosial-ekonómiko i di un mishon noble pa un sosiedat di amor, di konvivensia i solidaridat entre siudadanonan. Proyektonan grandi ta den desaroyo i den inisio. Green Corridor, e avenida di kuater via pa San Nicolas, Sentro Médiko nobo i moderno anekso na un Horacio Hotel Oduber Hospital kompletamente renobá i modernisá. Mudamentu di waf di konteiner di Playa pa Barcadera i un renobashon i embeyesimentu impreshonante di waf krusero na Playa. Inisio di e proyekto di Ringweg Watty Vos Boulevard rònt di Oranjestad. Realisashon di e solar park di mas grandi den área di Karibe dilanti nos aeropuerto Reina Beatrix. Inisio di e di dos parke di mulina ku huntu ta trese Aruba na kasi 50% di energia sostenibel, un sifra rèkòrt den mundu. Mesun importante ta ku nos ta sigui den e renobashon di nos barionan i tresementu di iluminashon den kada skina di nos isla. Konstrukshon di sinku edifisio multifunkshonal moderno pa mehorá e servisio públiko i trese tambe mas posibilidat di rekreo i formashon pa grandi i chikitu. Inovashon i desaroyo di siensia na Aruba lo haña un lugar stratégiko den e metanan edukashonal di nos pais. E aña aki tambe nos ta inisiá un sistema eskolar nobo kaminda ku lo tin skol mèrdia i atardi pa skolnan sekundario, kuminsando ku un proyekto piloto na sinku skol. Ariba e fundeshi ku nos a konstruí, nos lo desaroyá un di tres pilar ekonómiko pa nos pais, un ekonomia di konsenemento i konosementu i inovashon pa Aruba a kuminsá mira resultado positivo i prometedor tantu den áreanan relatá na energia i otronan. Nos ta promové e desaroyo di ekonomia di konosementu pa diversifiká Aruba su ekonomia mas aleu di e aktividatnan tradishonal. TNO a establesé un ofisina na Aruba ku ta ehèmpel di kon nos di tres pilar ekonómiko ta bai bira fuente di empleo pa nos profeshonalnan hóben. Konsiudadanonan, e kambio ta mas fundamental ku e resultadonan ta grandi. E ta un aserkamentu ku nos a eskohé p'e ku ta bai bèk n'e balornan ku ta e prinsipio di e sosiedat humano. Den nos fe nos a haña e forsa pa trese kambio. For di nos karidat pa nos próhimo nos a haña e guia pa pone prioridatnan nobo. Saka un man pa otro, trata otro ku rèspèt i dignidat. Ta gradisido pa lokual nos Kreador, mundu, pais i pueblo por a duna bo na konfiansa i oportunidat. Ta e momentonan asina di reenkuentro ku nos propósito riba e mundu aki, humanidat ta redeskubrí atrobe su balornan básiko. Nos ta bira un. Bida ta mustra nos tur dia ku nos prosperidat ta mas ku atkisishon di kosnan material. Prosperidat ta integrá den nos kalidat di bida, den nos salud i felisidat di nos famianan. E ta presente den e forsa di nos relashonnan i e konfiansa den komunidat. E ta evidente den nos satisfakshon na trabou i e sentido kompartí di signifikashon i propósito. Prosperidat ta dependé di nos potenshal di partisipashon pleno na bida den sosiedat. Den e spiritu aki mi ta reafirmá mi kompromiso na kada un di bosonan ku lo mi no deskansá te ora felisidat yega den kada bario, den kada hogar, serka kada siudadano di nos pais. Den e kompromiso di hermandad aki mi ta haci un yamada na cada un di bosonan, no como Prome Minister, pero como ciudadano di nos pais, como ciudadano di humanidad, pa uni den un causa di amor patriotico y di amor prohimo inspira pa nos Creador, pa sigui apoya nos den un aliansa nacional cu ta yama Hunto pa Humanidad. Aruba tin e historia, tin e cultura y e tradicion comunitario y di convivencia pa bira un hempel den mundo caminda nos ta uni pa sirbi pueblo y pais. Nos ke apelá riba kada siudadano riba e baranka aki, den tur siudat, bario i skina pa bira un boluntario, un sirbidor, un lus di inisiativa, un lanterna di optimismo i speransa den e kousa komunitario aki. E energia di un pueblo ku un bes mas den un époka nobo di su desaroyo a hasi eskohensianan di direkshon importante pa fiha e futuro di nos pais, awe atrobe ta e fuente di nos forsa pa realisá un etapa nobo di progreso pa Aruba dushi tera. Apresiable konsiudadanonan, nos promer gabinete a marka e kambio di direkshon, a habri portanan nobo, a pone lus na horizonte, e kunuku kultivá i sembrá lo duna e añanan aki nos dilanti solidaridat entre pueblo i pais. Añanan tambe ku lo produsí oportunidat di kosecha, di konstruí riba e fundeshinan sólido ku a wòrdu poní e añanan ku nos a logra kosnan grandi. Proyektonan lo sigui wòrdu realisá, mas empleo, mas entrada, pero mas ku tur un komunidat uní ku un direkshon fiho su dilanti. Konsiudadanonan, danki pa tur boso sosten i orashon. E trabou ta kontinuá i Aruba ta triunfá. Nos kurason ta yen di fe den nos Kreador i boluntat pa huntu sirbi nos pueblo i nos pais. Ku Dios bendishoná boso, boso hogar i yena boso kurason ku fe i felisidat. Bon nochi.